Okay, ka fa lawi cang. Hello. Hey, na rak lawi cang, na rak lawi cang. Rak lawi cang. Ayo, ai ba ko tu ni cu. Na ba ma? Ka ba mai. Sun ni tlak te rian ṭuan computer hmai ṭhut cu a fawi lo ai. Inn zong ah tuah ding tampi um lai he. Ti na ka van na lak piak tuah la. Safety hna ka van ding tuah la. Ti kan ding tuah ne. Zei zei me khan a chuan tu zan dai? Arsa chuan do he. Arsa ma. A thaw bak ko lai. Thaw bak. Ka paw ṭam pah lai. Tama chen ten chei hau la tu zan dai cun. Na manager kho cu zah thla na van ṭhauh khawh. Thong nga ma, thong ruk ma. Christmas lai zong si cang tu hi. Shopping hna kal ka duh ve cang. Shopping hna kal ka duh ve cang le. Oh. Ah, sorry se tu hi lakha ka ṭho lo ai. Ah, tuzan lei ke cun nuam tuk ai. Si, nuam ngai tuzan lei ni khua te le ulan te hi. Na dawtku ka thinlung ummi te van chim kan duh ko. Zei ko dah ma thinlung ah um chim na duhmi cu. Kan zoh lengmang le kan duh bak ko. Nangmah tluk in hin hi vawlei cungah hin ka thinlung ah ka lami hi an um bak lo. Nangmah bak hi ka nupi caah ṭhit kan duh ko. Na pasal dingah na ka duh ve la maw? Nang cu kaa seihchiah ve bak le ka pasal dingah cun a rum ve la, tangka nei la, a rian zong ṭha la, innchungkhar zong ṭha tein a kan zohkhenh khotu simi cu ka duh hna. Ah, na thinphang hlah. Na chimmi vialte hi ka tlimh dih, ka kemh dih. Company zongah manager ṭuanmi ka si hi. Zeidah cang?